Kisah Para Rasul bab 4. Sementara mereka bercakap kepada orang ramai, para imam dan ketua pengawal bait suci serta orang Saduki datang kepada mereka. Mereka sangat gelisah bahwa rasul itu mengajar orang ramai dan memberitakan kebangkitan daripada kematian melalui Yesus. Mereka menangkap Petrus dan Yohanes, lalu memasukkan mereka ke dalam penjara sampai esok kerana hari sudah malam. Namun demikian, ramai orang yang telah mendengar apa yang diajarkan itu percaya, dan jumlah laki-laki telah bertambah kira-kira 5.000. Pada esoknya, para pemimpin masyarakat Yahudi, tua-tua, dan ahli-ahli Taurat berhimpun di Yerusalem. Dan juga imam besar Hanas, Kayafas, Yohanes, Alexander, dan seluruh keluarga imam besar. Mereka membawa Petrus dan Yohanes untuk dihadapkan kepada mereka. Kemudian mereka pun bertanya, "Dengan kuasa apa dan dengan nama siapakah kamu telah melakukan perkara itu?" Petrus yang dipenuhi Roh Kudus berkata kepada mereka, "Para pemimpin masyarakat Israel, sekiranya hari ini kami dihakimi atas perbuatan baik kepada seorang yang lumpuh sehingga dia dipulihkan, maka ketahuilah kamu sekalian dan seluruh bangsa Israel, bahwa dengan nama Yesus Kristus dari Nazaret yang telah kamu salib dan telah dibangkitkan Allah daripada kematian, dengan nama Dialah orang ini berdiri di sini di hadapanmu dalam keadaan sihat sempurna. Inilah batu yang kamu buang sebagai pembina, kini telah menjadi batu penjuru. Tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain di bawah langit ini diberikan dalam kalangan manusia yang dapat menyelamatkan kita." Apabila mereka melihat keberanian Petrus dan Yohanes, sedangkan kedua-duanya ternyata orang yang tidak berpelajaran serta tidak terlatih, mereka pun heran. Mereka sadar bahwa kedua-duanya telah bersama dengan Yesus. Apabila mereka melihat orang yang sudah disembuhkan itu berdiri di sisi kedua-duanya, mereka tidaklah dapat menyangkal lagi. Tetapi setelah mereka menyuruh kedua-duanya keluar dari majelis itu, mereka pun bermesyarat sesama sendiri. "Apakah yang akan kita lakukan kepada mereka itu? Sesungguhnya sudah nyata kepada semua orang Yerusalem bahwa satu mukjizat yang mengagumkan telah dilakukan melalui mereka, dan kita tidak dapat menafikannya. Tetapi supaya berita ini tidak tersebar lebih luas dalam kalangan bangsa kita, eloklah kita melarang mereka berkata-kata lagi kepada sesiapapun dengan menggunakan nama itu." Dengan demikian, mereka pun memanggil kedua-duanya itu dan mengeluarkan perintah jangan sekali-kali bercakap atau mengajar dengan nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab, "Wajarkah pada pandangan Allah jika kami mendengar katamu lebih daripada mendengar kata Allah? Timbangkanlah, kerana kami mesti bercakap tentang segala yang telah kami lihat dan dengar itu." Setelah membuat beberapa ugutan lagi, mereka melepaskan kedua-dua rasul itu kerana tidak tahu bagaimana hendak menghukum mereka, memandangkan seluruh masyarakat memuji Allah atas apa yang telah dilakukan itu. Padahal orang yang disembuhkan melalui mukjizat itu sudah berumur lebih daripada 40 tahun. Setelah dilepaskan, Petrus dan Yohanes segera pergi mendapatkan rakan-rakan mereka, lalu menceritakan segala yang dikatakan oleh para imam besar dan pemimpin masyarakat itu kepada mereka. Apabila mendengar segalanya, mereka semua berseru dengan satu hati, "Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi serta laut dengan segala isinya, yang melalui Roh Kudus hamba-Mu Daud telah berfirman, mengapa bangsa-bangsa asing naik berang dan kaum-kaum berkomplot dengan sia-sia? Raja-raja bumi ini menegakkan pendirian, dan para pemimpin bermuafakat untuk melawan Tuhan dan melawan Dia yang diurapinya. Sesungguhnya Herodes dan Pontius Pilatus bersama orang asing dan bangsa Israel telah berhimpun di negeri ini melawan hamba suci-Mu Yesus yang telah Kau urapi, untuk melakukan segala yang sudah ditentukan oleh kuasa dan tujuan-Mu. Ya Tuhan, lihatlah ugutan mereka dan kurniakanlah kepada hamba-hamba-Mu ini sepenuh keberanian untuk menyampaikan firman-Mu. Hulurkan tangan-Mu untuk menyembuhkan
dan melakukan tanda-tanda ajaib serta mukjizat dengan nama hamba suci-Mu, Yesus." Setelah mereka berdoa, tempat mereka berhimpun itu bergoncang. Mereka semua dipenuhi dengan Roh Kudus dan mengucap firman Allah dengan berani. Semua orang yang sudah percaya itu sehati sejiwa. Tiada seorang pun yang mengatakan sesuatu itu miliknya. Mereka berkongsi segalanya. Dengan kuasa yang hebat, rasul-rasul itu bersaksi tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Kasih karunia besar melimpahi mereka sekalian. Tiada seorang pun di antara mereka yang kekurangan, karena semua yang memiliki harta atau rumah telah menjualnya, membawa uang jualan itu dan meletakkannya di kaki para rasul. Lalu dibahagikanlah antara mereka menurut keperluan masing-masing. Yusuf yang digelar para rasul Barnabas, yang diterjemahkan sebagai anak pendorong, orang Lewi dari Siprus, ada mempunyai tanah. Dia menjualnya lalu membawa uang jualan itu dan meletakkannya di kaki para rasul. Kisah Para Rasul bab 5. Seorang yang bernama Ananias serta istrinya Safira telah menjual sebidang tanah milik mereka. Dia menyimpan sebahagian uang jualan itu dengan pengetahuan istrinya dan membawa sebahagian lagi untuk diletakkan di kaki para rasul. Petrus berkata, "Ananias, mengapakah iblis memenuhi hatimu sehingga kau berdusta kepada Roh Kudus dengan menyimpan sebahagian uang jualan tanah itu untuk dirimu? Ketika tanah itu masih ada, bukankah tanah itu milikmu? Setelah dijual, bukankah uangnya dalam kawalanmu juga? Mengapakah kamu membentuk niat ini dalam hatimu? Kamu bukan berdusta kepada manusia, tetapi kepada Allah." Apabila Ananias mendengar kata-kata itu, dia pun rebah lalu meninggal dunia. Oleh yang demikian, semua orang yang mendengar hal itu amat ketakutan. Orang muda-muda bangun lalu mengafankannya, mengangkatnya keluar dan menguburkannya. Kira-kira 3 jam kemudian, istrinya masuk tanpa mengetahui apa yang telah terjadi. Petrus berkata kepadanya, "Katakanlah kepadaku, adakah kamu menjual tanah itu dengan harga sekian?" Perempuan itu menjawab, "Ya, dengan harga sekian." Petrus berkata kepadanya, "Bagaimana pula kamu berdua telah bermuafakat untuk mencobai roh Tuhan? Lihatlah, kaki orang yang telah menguburkan suamimu ada di muka pintu, dan mereka akan mengangkatmu pula keluar." Perempuan itu serta-merta rebah di kakinya, lalu meninggal dunia. Orang muda-muda itu masuk dan mendapati perempuan itu sudah mati, lalu mengangkatnya keluar dan menguburkannya di sisi suaminya. Oleh yang demikian, seluruh jemaah amat ketakutan. Begitu juga semua yang mendengar hal itu. Melalui rasul-rasul itu, banyak tanda ajaib dan mukjizat dilakukan dalam kalangan masyarakat itu. Semuanya berhimpun dengan sehati di serambi Salomo. Walaupun orang lain tidak berani menyertai mereka, namun orang ramai sangat menghormati mereka. Semakin lama semakinlah bertambah bilangan orang yang mempercayai Tuhan, baik lelaki maupun perempuan. Orang membawa orang sakit keluar ke tengah jalan, membaringkan mereka di atas katil dan tikar, dengan harapan sekurang-kurangnya bayang-bayang Petrus akan menyentuh sesetengahnya apabila dia lalu kelak. Ramai pula orang dari kota-kota sekeliling Yerusalem datang berhimpun, membawa orang yang sakit dan yang dirasuk roh-roh jahat, lalu semuanya disembuhkan. Imam besar dan semua yang bersamanya, yaitu dari mazhab orang Saduki, amat iri hati. Lalu menangkap rasul-rasul itu dan memasukkan mereka ke penjara umum. Tetapi pada malam itu, malaikat Tuhan membuka pintu penjara, lalu membawa rasul-rasul itu keluar sambil berkata, "Pergilah berdiri di bait suci dan nyatakan segala yang dikatakan tentang hidup baru ini kepada orang ramai." Setelah mendengar kata-kata itu, ketika fajar menyingsing, mereka pergi ke bait suci dan mula mengajar. Kemudian tibalah imam besar dan pengikut-pengikutnya. Mereka memanggil para tua-tua orang Israel berkumpul untuk mengadakan mesyuarat majelis agama, lalu memerintahkan rasul-rasul itu dibawa dari penjara untuk dihadapkan kepada mereka. Apabila pegawai-pegawai itu sampai di penjara dan mendapati rasul-rasul itu tidak ada di situ, mereka pun pulang melaporkan hal itu.
kami dapati pintu penjara tetap berkunci dan pengawal-pengawal berjaga di situ. Tetapi apabila kami membuka pintu, kami dapati tiada seorang pun di dalam penjara itu." Apabila ketua bait suci dan ketua-ketua imam mendengar laporan itu, mereka kebingungan tentang apa yang mungkin terjadi kelak. Kemudian seorang lelaki masuk dan berkata kepada mereka, "Orang yang tuan-tuan penjarakan itu sedang mengajar orang ramai di dalam bait suci." Dengan demikian, ketua bait suci pergi diiringi pegawai-pegawai, lalu membawa rasul-rasul itu beredar dari situ tanpa menggunakan kekerasan karena takut direjam oleh orang ramai. Mereka membawa para rasul ke hadapan majelis agama. Imam besar berkata, "Bukankah kami telah melarang keras kamu mengajar atas nama itu? Tetapi lihatlah, kamu telah menyebarkan ajaran itu ke serata Yerusalem dan berniat mempertanggungjawabkan kami atas kematiannya." Petrus dan rasul yang lain menjawab, Kami harus taat akan Allah, bukan manusia. Allah nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus yang telah kamu bunuh dengan menyalibnya. Allah mengangkat Yesus kepada kedudukan mulia di sebelah kanannya sebagai anak raja dan penyelamat, supaya umat Israel dapat bertaubat dan dosa-dosa mereka diampunkan. Kami menjadi saksi dalam semua hal ini. Begitu juga Roh Kudus yang dikurniakan Allah kepada semua yang taat akan perintahnya. apabila anggota-anggota majelis agama mendengar kata-kata itu, mereka sangat marah sehingga berura-ura hendak membunuh para rasul. Akan tetapi, dalam kalangan anggota majelis agama itu, ada seorang Farisi bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat yang sangat disegani. Dia bangkit lalu mengarahkan orang membawa para rasul keluar sejurus. Kemudian dia berkata kepada majelis agama, "Saudara-saudara orang Israel, timbangkan halus-halus apa yang hendak saudara semua lakukan terhadap orang itu. Suatu masa dahulu, Teudas telah bangkit dan mengaku dirinya pemimpin besar. Kira-kira 400 orang menjadi pengikutnya. Tetapi dia dibunuh, lalu semua pengikutnya kucar-kacir, dan pergerakannya hilang begitu sahaja. Selepas itu muncul pula Yudas, orang Galilea, pada masa pembancian. Dia mempengaruhi ramai orang untuk memberontak, namun dia juga dibunuh. Lantas semua pengikutnya kucar-kacir. Dengan demikian, dalam hal ini, aku cadangkan jangan ambil apa-apa tindakan terhadap orang itu. Bebaskan mereka. Kalau rancangan atau usaha ini daripada manusia, segalanya akan hilang begitu sahaja. Sebaliknya, kalau segalanya itu datang daripada Allah, saudara-saudara tidak mungkin menumpaskannya. Malah mungkin akan ternyata bahwa saudara-saudara melawan Allah." Majelis agama menerima nasihat Gamaliel. Para rasul dipanggil, dipukul, dilarang lagi bercakap dengan nama Yesus, lalu dibebaskan. Ketika beredar pergi dari majelis agama, para rasul bersukacita karena dianggap layak menanggung aib atas nama Yesus. Setiap hari, di bait suci dan di setiap rumah orang, mereka terus-menerus mengajarkan dan mengkabarkan berita baik bahwa Yesus itulah Mesias. Kisah Para Rasul bab 6. Tidak berapa lama selepas itu, ketika murid Yesus kian meningkat bilangannya, timbullah aduan daripada orang Yahudi peranakan Yunani terhadap orang Yahudi Ibrani. Orang Yahudi peranakan Yunani berkata bahwa balu dalam kalangan mereka diabaikan dalam pengagihan bantuan harian. Dengan demikian, 12 rasul itu menghimpunkan semua murid lalu berkata, Kami ini tidaklah wajar mengetepikan kewajiban menyampaikan firman Allah untuk melayan di meja makan. Oleh itu, pilihlah 7 orang dalam kalangan saudara yang mempunyai nama baik dan dipenuhi Roh Kudus serta kebijaksanaan, supaya kami tugaskan mereka mengendalikan hal itu. Kami akan memenuhi masa kami dengan berdoa dan menyampaikan perkabaran firman. Semua bersetuju dengan cadangan para rasul. Mereka memilih Stefanus, seorang yang sangat teguh imannya serta dikuasai oleh Roh Kudus. Di samping itu, mereka memilih Filipus, Prokorus, Nikanor, Timon, Parmenas, dan Nikolaus dari Antioquia, seorang penganut agama Yahudi. 7 orang itu dibawa ke hadapan para rasul. Para rasul pun berdoa dan meletakkan tangan ke atas mereka. Dengan demikian, firman Allah semakin tersebar
Dan bilangan murid Yesus di Yerusalem kian meningkat, dan ramai imam menjadi orang beriman. Stefanus, yang dipenuhi kasih kurnia dan kuasa rohani, banyak melakukan keajaiban dan tanda dalam kalangan orang ramai. Tetapi ada beberapa orang yang bangkit menentangnya, yaitu anggota Saumaah yang disebut Saumaah orang yang dibebaskan. Terdiri daripada orang Yahudi dari Kirene, Alexandria, Kilikia, dan Asia. Mereka mulai berbahas dengan Stefanus. Namun demikian, mereka tidak dapat menewaskan kebijaksanaan dan Roh Kudus yang mengilhamkan kata-katanya. Setelah itu, mereka senyap-senyap mendorong beberapa orang berkata, Kami telah mendengar dia melafazkan kata-kata kufur terhadap Musa dan Allah. Mereka menghasut orang ramai, tua-tua dan ahli-ahli Taurat, sehingga Stefanus ditangkap dan dihadapkan ke majelis agama. Mereka membawa saksi-saksi palsu yang berkata tentang Stefanus. Orang ini tidak putus-putus meluahkan kata-kata kufur tentang tempat suci ini dan hukum agama kita. Kami mendengar dia berkata bahwa Yesus orang Nazaret itu akan membinasakan tempat ini dan mengubah segala adat yang telah disampaikan kepada kita oleh Musa. Ketika itu, semua orang yang duduk di majelis agama merenung Stefanus dan melihat mukanya seperti wajah malaikat.